caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January thla ni 15 Nilini Baibal Thiang relnak Samuel kuatkhat a ngan pali a hme pakhat in 11 tiang. A biatlangpi Filistin mi nih Pathian kuang an lak. Cun Samuel bia cu Israel mi vialte sin a phan. Cun Israel mi hna cu Filistin mi hna kha doh awkah an chuak i Ebenezer ah an riak. Filistin mi cu Afek ah an riak. Filistin mi hna cu Israel mi doh awkah cun a tlangtlang in an rak um i an hon i doh tikah Filistin mi hna nih cun Israel mi cu an tei hna. Mi thongli tluk raldohnak hmun ah cun an thah hna. Cun ralkap pawl cu an riahhmun ah an rat tikah Israel upa hna nih cun, Zeicahdah Bawipa nih nihin ah hin Filistin mi hna hmaiah a kan sunghter hnga? Bawipa cu kan sinah a rat i kan ral hna ṭhawnnak chungin a kan khamh nakhnga Bawipa biakamnak kuang kha Shiloh in hika ah hin ratpi u sih, tiah an ti. Cucaah Shiloh ah mi an hei thlah hna i cherubim karlak i a ummi ralkap phu Bawipa biakamnak kuang cu khika in an rak put. Cun Eli fapa pahnih Hofni le Phinehas hna kha Pathian biakamnak kuang sinah cun an rak um. Bawipa biakamnak kuang cu riahhmun chungah a phak tikah Israel mi vialte cu fak piin an au i cucaah vawlei zong kha a tler dih. Cun Filistin mi hna nih an aunak thawng cu an theih tikah Hebru mi hna riahhmun i hiti fakpi an au hi a sullam zeidah a si, tiah an ti. Cun annih nih Bawipa kuang kha riahhmun a phan cang ti an theih tikah Filistin mi hna cu an thin a phang i riahhmun chungah khuazing an phan cang, tiah an ti. Cun annih nih, Bialo kan si ai, hi bantuk hi cu hlanah a um bal lo. Bialo kan si ai, aho nih dah hi a ṭhawngmi khuazing hna ṭhawnnak chung hin a kan chuah khawh lai? Hi hna hi ramlak ah Izipt mi hna kha rai phunphun in a thattu khuazing an si. Nan ral ṭha ko u, maw Filistin mi hna, pa bantukin um u, cuti a si lo ahcun nannih tangah sal an si bantuk hin anmah Hebru mi tangah hin sal nan si sual lai. Pa bantukin um u law do hna u, tiah an ti. Cucaah Filistin mi nih cun an tuk i Israel mi cu an sung. Anmah le an inn cio ah khan an zam dih i thahnak fakpi a um. Israel mi ke ralkap 3,000 an thi. Pathian biakamnak kuang kha an tlaih. Eli fapa pahnih Hofni le Phinehas zong kha an thi. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pakhat a hme 40 in 45 tiang. A biatlangpi mithinghmui a damter. Jesuh sinah cun thinghmuimi pakhat kha a ra i a khuk aa bil i, Na duh ahcun na ka thianter khawh, tiah bawmhnak kha a hal. Jesuh nih cun a zaang a fak ngaingai i a hei banh i a hei tongh. Nangmah thianter kha ka duh, va thiang cang, tiah a ti. Chikkhatte ah thinghmui zawtnak nih khan cupa cu a kaltak i a thiang. Khi tikah Jesuh nih cun aw hrang ngaiin a thawh i, Ngai hmanh, hi kong hi ahohmanh va chim hna hlah. Tlangbawi sin tu ah khan ding teomo in va kal law rak in zoh seh. Cun mi nih a thiang cang ti kha an in hngalh nakhnga Moses nih tuah awk a timi raithawinak kha va tuah, tiah a ti i a kalter. Sihmanhsehlaw mipa nih cun a kalnak paoh ah khan cu kong cu a chimh hna i tam tuk in a chim caah Jesuh cu khua chungah khan langhngan in a lut kho ti lo. Hmunking tu ah khan a um i cuka ah cun a kenkip khan mi nih an rak fuh. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ah cun nihin kan relmi Baibal hna chungin thlarau thazaang kan i hrawmṭinak hna caan a si lai. Mark a ngan pakhat, a hme 40 in 45 tiang. Thinghmui zawtnak a ngeimi thianternak. Nihin thawngṭha ah thinghmui pa nih Jesuh kha damter awk na ka duh maw tiah a nawl. Jesuh nih lamhlatpi in si loin naih tein tong in damter a duh. Jesuh le thinghmui pa an i tonnak kong cu Thawngṭha cauk pathum ah an chim. Luke a ngan panga, a hme 12 in 16 tiang. Matthai a ngan pariat, a hme pakhat in pali tiang. Baibal ningin Leviticus cauk dal 33 ah a langhter bantukin thinghmui zawtnak nih von zawtnak phunphun a huh i tuchan i thinghmui zawtnak a si lo. Hihi a donghnak bik thianlonak a si. Zeicahtiah mizaw hna kha mibu he an ṭhen hna i mizaw hna kha midang caah thurhhnawmhnak hrampi ah an canter hna a si. Cucaah leng an chuah tik paoh ah mipi nih an hrial khawh hna nakhnga an awn chuah a hau. Zeicahtiah nawlbia nih thinghmui zawtnak a ngeimi hna kha a thleidan hna i midang kha a huhphenh hna nain nawlbia nih thinghmui zawtnak kha a thianh khawh lo caah a si. Sibawi si loin tlangbawi lawng nih mizaw cu zawtnak in a luat cang ti kha a fehter khawh i phung ning tein thianhlimnak tuah hnuah mibu chungah kirter ṭhan khawh a si. Asinain Jesuh nih cun cu he aa ralchanh in thinghmui zawtnak a ngeimi pa kha damter awkah tawngh ding a ṭih lo. A damter hnuah Jesuh cu nawlbia hnakin a sang deuh ko nain nawlbia kha a buar lo. Cu hnakin damter a hmumi pa cu tlangbawi sinah amah le amah aa langhternak thawngin nawlbia zulh dingin nawl a pek. Hi thawngṭha chungin Jesuh nih thil pahnih a kan cawnpiak. Pakhatnak ah, lamhlat in dawt lawng a za lo ti kha a kan cawnpiak. Lamhlat in dawt timi cu a um lo. Cucu sau a rau lai lo caah a si. Cucaah damnak nih tangka, caan, thiamnak le pahrang lawng si loin cu leng in pumpak i telnak a herh. Damnak caah cun taksa kha kan ton i kan i pehtlaih a hau. Mizaw caah rian a ṭuanmi hna nih minung donghnak asiloah taksa pehtlaihnak thawngin damnak ṭhawnnak le remh ṭhannak taktak a um ti kha an hmuh. Zeicahtiah lungdaihnak bia kan chimh khawh hna i midang he kan umṭi khawhnak caah hlawtnak le hlonhnak lungput kha a hlohter. Asinain a himmi hlatnak ah um kan duh caan tampi a um. Midang nih cun a hnulei ah an hnuh men lai asiloah lungthin le pumsa lei in an naih tuk men lai. Kan tonghnak kha an cohlang sual lai lo asiloah an hngalhthiam sual lai ti kha kan phan caah asiloah kan thurhnawm sual lai ti kan phan caah a si. Asinain Jesuh nih a kan hmuhsakmi cu a dawtnak hi kilometer pakhat hmanh a hlat lo. Thinghmui zawtnak a ngeimi pa cu a va naih i a tongh i "Ka duh ko, thiang cang," tiah a ti. Zeicahtiah amah caah cun lamhlat in dawt lawng a za lo. Kanmah he naihniam tein kan lak a um khawh nakhnga kanmah bantuk te minung sinak in a dawtnak zong a langhter. Pahnihnak ah, thinghmui zawtnak a ngeimi bantukin zumhnak le ralṭhatnak neih mah le mah zawnruahnak ah aa tel lo caah Jesuh nih zaangfahnak le zawnruahnak taktak a langhter khawh. Asinain thinghmui zawtnak a ngeimi pa i ralṭha tein a cawlcanghnak ruangah Jesuh cu a tuahsernak ah a ralṭha chinchin. Jesuh nih a zaangfah ruangah a kut a samh i a tongh i "Ka duh ko, thiang cang," tiah a ti. Kan dihlak in dai tein kan intuarnak i fahnak kha kan hngalh. Kanmah ca le kanmah he fahnak tuar awkah timhcia a simi hna sinah hrawm kan duh lo. Cun thinghmui pa nih harnak kan ton lioah dai tein um hi a za lo i a dik lo ti kha a kan hmuhsak. Amah cu bawmh a herhmi a si i dai tein tuar sawsawh ah a lung a tling lo. Na duh ahcun na ka thianter khawh ko tiah thlacamnak in Bawipa sinah a au. Dawtmi u le nau hna, Bawipa nih nihin ah a kan cawnpiakmi cu thinghmui zawtnak a ngeimi pa bantukin hlatpin dawt, zumhnak neih le ralṭhatnak neih hi a za lo ti hi a si. Atu tette khan dingmi hi Hakha peng Sakta khuami John Dapcin le a nupi nih July ni 26 kum 2022 nu le pa puai ni Hakha St. Joseph Cathedral ah tette an khannak kha a tawinak in kan langhter hnga dingmi cu a si. Keimah hi Baptist Khrihfa ka rak si i RC bupi a dohmi a huattu ka rak si. Vailamtah hmelchunhnak tuah te hna, rosary cam te hna hi ka huat tuk. Asinain nupi ka ṭhitmi hi Catholic RC a rak si i bu kong ah hin kum 17 chung buai ngai in khua a sami chungkhar kan rak si. Kan nu cu Catholic bupi ah pumhter ti loin Baptist biakinn ah kum ruk chung rumro aana in ka rak pumhter i a hnu ahcun Catholic biakinn RC ahcun aa pum ṭhan. Kan nu hi rosary cam a duh tukmi a rak si i nikhat ah hin voi 200 lengmang a cam pinah September thla ni riat Bawinu Mary chuahni khi cu voi 1000 a cam zungzal. Kum hra chung sakta kan um lio ah a rak cam pinah Hakha kan i ṭhial kan um hnu zongah kum riat chung tlolh lo tein a cam peng rih. Kan nu hi biaknak dang lehthahnak in le kaa thahpi i lethahtu cu Fara pawl Thla Kio a si. Fara pawl Thla Kio nih a kan chimhtakmi cu Pathian nih khuaruahharnak an hmuhter te lai a ka ti. Lethah hnu zongah saupi tiang bu dang Baptist ahcun ka um ko rih. Ka thin a hung tuk cang i voikhatnak ka tuahmi cu kan nu thlacamnak ṭhi rosary ṭhi kha ka lak i ka hlonh lai tiah kaa tim i cutikah ka hlawn kho lo. Pakhatkhat nih ka kut a ka tlaih bantuk khin ka um. Ka hnulei kaa mer i ka zoh, ahohmanh an um lo. Ka ṭih i hlonh ngam loin a thuhtu in hmunking ah ka thuhpiak. Mah caan zong ah cun biahalnak le thinhun loin thla cu a cam peng i ka khuaruah a har ngaingai. A hnu ah cun rosary ṭhi cu a um tawnnak kel ah ka chiahpiak ṭhan. Mah zongah cun biahalnak um lo tein a cam ṭhan ko. A voihnihnak rawl ei lai thla ka cam dih in vailamtah hmelchunhnak Pa, Fa, Thiang Thlarau na tuah ahcun na til le zang na sawh lai tiah ka fapa Than Hei kha ka rak ti. Asinain lunglawm tein an nu farual rawl cu an ei ko kha ka hmuh hna tikah ka ning a zak tuk i kaa ngaichih i an hmaite hmanh ka khap hna lo. Sihmanhsehlaw ka sual ti cu kaa khat hmanh ka chim duh lo. Nikhat cu lo ah ka riah lioah zan thum chung vui nih a ka nenh tiah ka mang phun ka cang phun in ka um. Ka thiammi vialte chuah dih in thla ka cam ko nain aa hlei lo. Zan thum chung mah tining cun ka um rih ko. Ka ṭih tuk caah inn ah ka tlung. Ka kal ṭhan ahcun rosary ṭhi kha kan hlang hna tiah ka ti i lo ahcun kaa phurh. Mah zan cu lothlam innka pawngah rosary cu ka thlai i ka it. Zarhkhat chung zei bantuk hnahnawhnak um loin dai tein ka um. Ka lung cu aa tuai tuk cang. A hnu ahcun Catholic RC ah kaa pum ve cang lai tiah ka ti hna i an ka let lo. Asinain keimah kaa ruah ning ahcun an lung aa lawm tuk lai i zarhte zan cu ar kan that lai, zarhpi zing ei ding ah tiah ka ruah ko nain zarhte zan cu a phan i ar kong cu an chim ti lo. Zan cu ka it. Deilei suimilam 4 hrawng ah khin sahngar nih kan ar a ti liomi cu a seh i a kaltak. Zingka ah ka fapa nih, "Ka nu, ar a ti liomi kha sahngar nih a seh i a kaltak," tiah a nu cu a chimh kha ka ihnak in ka hun theih i, "Hallelujah, sahngar a ṭha," tiah fakpi in ka au. Catholic Khrihfa RC ka um hnuah Bishop Felix Lian Khen Thang le siangbawi pathum cu kan inn te ahcun an lut, thluachuah an ka pek. Ka lung aa lawm tuk i nihin ni tiangah kan cotawk thluachuah cu kan hmu. Mikip nih khi hmun ah um an duh. Hawi dang nakin a sannak hmun ah, sihmanhsehlaw a sannak hmun cu mikip um an duh caah hnangamnak a Pu Kio Mang tuanbia a dot hnihnak. February ni 12 zing ah khan Butcho Aung San cu Pu Kio Mang aa ṭhumhnak ah khan a rak leng i keimah a rauh hlan ah Meiṭhila ah ka va kal lai. Cuka i nanmah miphun a simi Burma Military Force Chin Hills Battalion ah rian a ṭuanmi hna hi an ral a ṭha ngai. Bochan awk tlak ngai an si. Japan ral lio zongah ral teitu an si. Nanmah he kan i ton khawh caah tampi kaa lawm. Laitlang zong rat khawh ka van i zuam lai. Nan samtom hi nan met lai lo. Nan nunphung a si caah nan kilven awk a si. Nan pupa hna zong sam an i tom si lo maw? Nan samtom an hmuh tikah dawtnak le khuaruahhar zong nan tefa hna nih an ngeih deuh lai. Khua le ram caah fakpi in i zuam. A rauh hlan ah kum khat a tlin hlan ah Mirang kuttang in kan luat te lai, tiah a chim. 1950 kum ah Tiri Pianchi Medal cu Kawlram Tamada Setsuai Ting nih a pek. Cun 1947 November thla in 1948 March thla tiang Pu Ngun To hmunhma ah MP a ṭuan i Kawlram uknak upadi sertu bu chungah chungtel ah an rak thim. Ramuk bawi a si lio Hakha ah Siangsangruun, Siangsangruun hmuh khawhnak caah cunglei ah hal bantukin 1950 kum ah Sianglairuun cu an hun khawh. Hakha khuahlun khuabawi a ṭuan lioah Kawlram cozah nih khua kip ah phungki a hun kuat cio hna i phungki inn cu cozah mi an si caah sakpiak dingah a fial hna. Khrihfabu lutlai pastor pakhat nih phungki inn a kan sakter tiah vuanthok zung ah taza an rak cuai. Kaphnih in biachimmi a dih ahcun vuanthok bawi nih amah pumpak caah rian a ṭuantermi hna a si lo. Cozah nih thlahmi phungki inn sak cu khuami rian a si caah Pu Kio Mang a palh lo tiah degree a rak pek hna. Hakha khuahlun tithiang an din khawhnak caah Japan bawmhnak hmuh khawh nakhnga cunglei ah ca a ṭial i an hmuh colh. Dr. Ṭial Cung Ling sibawi a si lioah Keisih lampial in khuahlun tiang tleng seh tiah seh nganpi in lampi a rak chunh. 1960 kum khuabawi thim lioah Pu Sang Tul he an i cu i amah nih a tei. 1980 February ni 20 ni Hakha ah Home le Religious Minister aiawh ah Chin Pyine Pyituh Council lutlai LTCOL KE Kim Ning nih laksawng ah meithal pak a pek. 1980 June ni 20 ni ah Hakha Pyine Pyituh Council zung chungah Tamada U Ne Win aiawh ah Pyine Pyituh Council a Dunyi Hmu Pu Kai Khuai Shing nih Naingayi First Class meidal le phaisa 30,000 a pek. Thla fatin bawmhnak phaisa 60 zong an pek chih. Pu Kio Mang cu a hrum a fak i Yangkung sizung ah aa hlai nain a dam hlei lo. Dam ka duh tuk, thih ka duh lo, ka thi lai lo, a ti. Thlacamnak nan ka tuahpiak lai i thla an ka campiak ahcun ka dam lai, tiah lungṭhawng ngaiin a um. Vok sumli in thlacamnak cu an tuah. An innchung hmaihmun ah ti a chia i an nupa in 1982 January nihnih ni ah Hakha Baptist Church Pastor Rev. Mang Kio Thang nih tipil a pek. Pumhnak tuah lioah Rev. Dr. Van Bik nih phung a chim. 1982 January ni 9 ah sertu Pathian sinah aa din. A ruak cu inntual ah an rak suan. A ruakkuang ah Bingatjaphu nih upatnak an rak pek. Amah philhlonak lungdonh cu Hakha khuahlun Sangte hauka ah Sia Nauli thla in an tuah. Lung caṭialnak lungpher pipi khi Data Party Okatha LTCOL Kim Ning nih a pek. Ram le miphun caah aa zuammi le a pum aa pemi a si caah Dawrthar zongah Kiomang lentecelhnak Bualrawn tiah min an pek i 2011 October 24 ni ah Pu Hung Nai nih honnak a tuah. Hakha khuahlun nih sia USDP nih vok an hlut i hmunkhat te ah rawlhrawmṭinak zong an ngei. Relchih ding Lai carelnak tangli 1982 Chin hmaisuang hna tuanbia Dr. Bawi Hu Hakha Number 1 Business Education Golden Jubilee Magazine Reverend Khua Kung Silver Jubilee Magazine 1984 in 2013 Chinpine Tadinsin 1980 thlaruk thla ni 30. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.